Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat sini. Kamu dalam selampe, Pak. Siapa itu yang di samping banyak bener? Ini kamu baru nyampe. Kamu baru nyampe mau ngapain? Kalau pada sampai? Begini, Bang. Petik cerme ambil yang matang kembang manggis baru merekah. Ini rame-rame ayah datang. Si Hendra nangis katanya pengen nikah. Begitu. Pengen nikah? Iya. Kompak-kompak kali sendali. Terus? Barang di kompak. Karena batunya. Lah keras. Coba-coba kalau berani. Tapi langkahi dulu. Alang pintunya. Oh, pakai palang pintu? Berani. Mana? Ajoki mana Ajoki? Gue denger kemarin lu kata udah denger. Udah beres kan itu urusannya? Beres bagaimana? Lah kita sempat baru datang doang kemarin, makan enak udah. Lah terus? Lah gimana kalau pintu? Pakai palang pintu? Wah, pakai beres urusannya, Bang. Jadi gue mesti lawan. Lawan, Bang. Saya pulang dulu ya. Lu gimana ceritanya sih? Lu mesti tanggung jawab. Orangnya lawan, siapa makan. Begini, Bang. Pukul 7, pukul 8, pukul 9 kapal belayar. Ayo tunggu Bang APK kan ini terpagi udah gak sabar. Di situ tenang, di sini juga tenang, iya nggak? Somai. Tenang sepikul di pecah tiga. Terus? Kalau di situ tukang, di sini juga tukang. Pukul, pasti gua jaga. Kan, jangan sembarangan. Kalau di situ tentang, di sini juga tentang. Jadi kayak ada somai lagi ya. Sepuluh tonton, ayo celeme. Kalau di situ mantang, ayo juga tukang, Bang. Ayo tonton rame-rame. Bener-bener berani. Siapa takut? Repot amat kawan. Lawan, Bang, dia tahu kalah, Bang. Bang, tunggu, Bang. Tunggu, Bang. Biar ayah aja yang maju. Masa urusan begini yang abang kita yang maju. Percuma ikut abang kita. Ayo, nanti gua belakang. Percuma punya lapisan berpantun. Iya. Lawan aja, Bang. Saya aja lawan, Bang. Abang tenang-tenang aja di situ. Terus? Pokoknya kalau saya kalah bantuin ya. Bantuin pokoknya. Saya lawan nih. Bang. Kalau abang mau tahu dari daerah apa, Bang, abang datang ke arah Cimandan, Bang. Kalau abang mau tahu yang namanya jawara nih, Bang, lihat aja kita permainan. Hup, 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 hup. Maju, Bang. Begitu doang. Tuh, Bang. Bang, beli bawang di pasar Minggu. Tukang bawang ini namanya. Bawang dibungkus dengan kardus. Lu di depan gua jangan banyak belajar. Enak, Gua Bang. yakin punya gua punya jurus. Oh, Bang. Ada juga jurus itu. Udah, Bang, jangan banyak-banyak, kelamaan kesian. Oh, cuma kita doang. Isinya mana? Tahan dia mau lihat sendiri. Ayo, jangan takut. Hup, hup. Hup, hup, hup. Tangkap. Bercanda kayaknya. No, lawan lu, no. Lawan, lawan. Lu bego. Musuh di sono, di sono. Udah, Gua makin bangga, gua lu mana lagi yang mana lagi dalam gua. biarin bang, saya lawan lagi. Lawan. Bang. Maju bang, coba maju lagi bang. Bang. Ya. Ya. Lawan aja, lawan aja. Masih banyak, masih banyak. Eh, mana lagi? Lawan bang. Eh, bang, biar tulang, bang, bang, bang. Bang. Eh, gua bilangin bapak gua lu, gua kalah tadi. Eh,